Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Kali ini edisi Sayang Bojo. Wih, Harta mantap soalnya. Harta Guarono. Gue yang mantap ya. Mantap gitu. Harta Guajobo. Kali ini saya membeli sebuah unit kulkas. Ki madem ning itu. Kita ora sirahku kita ora. Hah? Ketok. Lah jadi ngene lho. Satu unit kulkas tapi sing ya harganya iki ya sedang saja. Lah iki mau rek, iki mau ning kono pas tak delok tuku mau ya, kuwi iki apik. Terus arep balik delok kadoan kan jajar akeh lho. Go gede-gede ya. Wah. Tapi bos saiki jajar dibuka iki regane 3 juta. 3 juta rupiah. Kan dilawan. Pokoknya ada masangnya lho. Kok Sri Bawono neng Jember. Bismillahirrahmanirrahim. Potong kita ya. Itu LG ya, Pak? LG. Less good. Yang inverter ya. Jadi ini inverter gue mau irit listrik sampai 50%. Jadi gini Mas. Jadi kalau yang biasa itu biasanya untuk pengiritan itu sampai menekan 10%, tapi kalau yang inverter itu sampai 50% pengiritan. Jadi ini lebih bagus. Jadi agak lebih mahal dikit jari ini. Tapi ini biasa, saya ini sing biasa. Mau sajane aku enek sing freezer itu apik, Mas. Enek suara-suarane ngono. Tapi haram. Jadi enggak haram memang paling 3 juta setengah. Ya, kan untuk kaum menengah ke bawah seperti ini ya, yes, biasanya kan. Ya, tolong cepat dibuka, saya sudah tidak sabar. Tidak sabar ya, Iya. Anda tidak sabar, saya lebih tidak sabar lagi. Bayangkan lah gitu, sesuk, mungkin jarang kok, tapi kok saya bengi, isak ya. Ya. Ternyata situ. Besok kan libur hari Minggu. Uang ini mau ke susu, harap tak kayaknya kopi yo, kayaknya. Ya kan dia lembur tadi udah. Harusnya sudah pulang. Kayak mau kayak kan gue. Apa ini? Warna silver ya? Ini buka lagi. Ya itu dibuang aja itu yang pinggirannya itu. Salah, mau saja nih waktu gue kayak sidik. Yuk, mau soalnya sokol kasih. Biasanya Ini sausnya banyak. Iya, rada direne. buka ini, terus ini yang disudut mendukur. Lagi, maksudnya rada direne sidik di crack nih dari ngisor ya. Sorry. Kadung tak. Belum sama kirim tak sedikit. Tak iris. Tidak enak sih lah. Enak. Kalau ini nih. Oh ini tepat ya. Gara-gara mendukur berarti. Oh tiba ya. Ternyata iya. Goblok. Pelejingan. Sampai tak buka, nggak perlu dibuka, langsung dijunjung ya teman-teman yang pengen beli kulkas baru. Ojo ketilik kayak aku ya. Langsung junjung enggak. Ojo terok-terok Riza. Kita gede ya. Mau ning kono kita cuwili. Oke sayang. Wes tak tukokne lho. Enek jangan-jangan mandu lebokne kene. Gua jangan mandu di gua. Ya terus. Awas ane ngopone dong, dos. Ya terus ya ono ikat. Ngan sulu, ku nek mulumu kuwi sae. Kok iso? Modelnya kayak ibu ya, Mel. Heeh. Ya. Dan kan ada Jadi klan Indonesia no bagus pinggir. Ngene. Kalau ini ben ngisor ngene iki ya. Bisa
Nggak ngono. Apa? Ini lagi dolanan putra ini. Karena dolanan segini-gini cukup. Kayak gitu punya tenang. Coba Pak, kayak keren. Kata ini tuh mah. Life's good. Tak intengnya neng buri. Ya neng buri ada teng cerampil ini nanti. Aduh, cep-cepan nanti. Iki. Oh. Jadi iki gur gawe cop-copan iki tok. Gitu apa ora iki cop-copan? Jalurnya ya. Iya ben. Kayak gede ta ya? Mau arep tak tukokne sing 4,5 juta lah gitu. Guys. Langsung kembali ke ada es yang kayak prakteknya ya. Nah, nggih, kuwi mau lho. Rasa foto larang, Don. Oh, betul. Makanya kembali ke sini untuk larang kan. Ya. Mau malah enek sing metu sloro-sloro arane apik, Bu. Terus? Larang. Tapi inverter itu sing DMBL apa inverter ya? Oh tak takoni. Jarno. Gaya es, gaya positif kan. Nah, di unboxing lah. Kasih kayak caranya di viewer kerasan gitu. Kowe kok ning jejelok ndhisik kae lho. Boten deh. Kayak Panasonic. Makane padha. Lu rawat banget. Oke teman-teman, aja lali nganu ya, lek tuku kulkas, kesalahan teknis, leren tak blekrek dhuwure. Lah mau kita nganu loh. Kita mau kok ambek wongnya kan digotong toh, ternyata digotong karena taleni iki lho, taleni iki. Padahal iki memang garek duduk ngono kuwi. Aku memang konsep kulkas ngono ya, aku nang cocok ketemu iki. Jadi iki gak perlu dibrek. Iki bentuk kejulian putra. Kejulian putra. Nah untuk spesifikasinya itu ya standar biasa. LG ya. LG inverter smart solution 10 tahun garansi ya standar lah, cukup bagus yes. Standar aja, nggak sampai sing lux kayak ngono kayak larang soalnya lek teman-teman oke duitnya ya iso tuku sing lebih lux nggak apa-apa. Tukunya neng sih mas, neng toko elektronik lah. Tukunya neng sih mas, bukan neng toko elektronik kan kulkas ini. Tuku hardware kan. Oke, sebelum kita ngecop neng cop-copannya mau, itu ada petunjuk singkat ya, harus dibaca. Petunjuk singkat penggunaan lemari es 2 pintu. Persiapan sebelum pengoperasian. Harus ada jarak yang cukup agar ada ruang sirkulasi udara yang baik. Jarak apa? Intinya jarak kanan kiri ini ya berarti ya maksudnya. Wes gampang lah. Oke, jarak kanan kiri ini. Pengoperasian pertama kali harus didiamkan selama kurang lebih 4 jam sebelum lemari es dioperasikan. Oh, oke, enak terang ngisor. Ngisor ini ada kayak ini kan majurin itu, Bang. Teneng kono mau rata-rata ngono gitu lah. Saya ikut terus, iki sing terbaru ngono.
Jadi bagasi sayurannya ombo. Setelah dioperasikan harus tunggu kurang lebih 2 jam agar suhu stabil. Setelah itu dapat diisi makanan. Jadi kok dicopnya sampai isu. Didiamkan, gak oleh diudik-udik, itu copnya tok. Kompresor akan mulai bekerja setelah 7 hari. 7 hingga 10 menit lemari es dinyalakan. Terus kemiringan kulkas dapat diatur. Oh, iki lho sing kaki-kaki iki gak usah sing gawe gabus biasa sebentar. Cek fungsi tusuk kontak, pastikan tusuk kontak berfungsi SPN atau dites pada peralatan elektronik lainnya. Oh, maksudnya cop-copan itu wis kenek lah. Pengaturan temperatur ruang pembeku. Kuwi sing dhuwur ki ruang pembeku. Oh, enak. Aja diudik-udik lho. Bentar. Ruang pembeku ning kene ruang pendingin, kondisi normal. Kondisi kenop ruang pembeku, kenop pendingin. Oke. Oh, ngene iki gak oleh sing tiga cabang-cabang ini. Padahal ning omahke ngene iki lho rasaku. Kowe. Jangan gunakan bercabang. Apabila tiang listrik tidak stabil, dianjurkan menggunakan stabilizer apabila tekan. Oh, stabilizer. Tuh apa terus gede apa? Hah? Yes, mulai kedelian ke rasio itu. Tutupan pintu kulkasnya. Kedolanan putra guys. Bentar nih adzan sih ya. Oke guys, ojo lali subscribe channel ini ya. Tunggu update rumah berikutnya. Jadi sementara kulkas ya, suatu saat nanti kalau dapat rezeki lagi, mungkin TV, mungkin AC, microwave dan sebagainya, alon-alon ya. Aja terus kesusuan di rumah langsung jelek kudu duwe kabeh gak ya, alon-alon. Kulkasnya dicicil dan kira-kira di panganan sing saja ben gak njupuk bermampu ya cemplung ning kulkas. Enak sing mampu rada tengi-tengi cemplung ning kulkas. Oke, mari kita terus semesta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly
Now